terpenuhi dan majelis kita malam hari ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah, sementara kita berada di bulan Sya'ban yang kita mengharap kepada Allah mudah-mudahan Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan al-Mubarak dalam keadaan sehat walafiat dan dapat menyempurnakan amal ibadah puasa, al-qiyam, Al-Quran, tafakkur, zikir, memberi iftar, dan lain-lain amal ibadah yang digalakkan di bulan Ramadan al-Mubarak. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah. Amin, amin, amin. Kita teruskan pengajian kupasan ayat dalam surat Al-Isra dan juga dalam surat An-Najm. Yang kedua-dua surat ini menceritakan peristiwa Isra dan Mi'raj. Peristiwa Isra diceritakan oleh Allah dalam surat Al-Isra. Peristiwa Mi'raj diceritakan oleh Allah dalam surat An-Najm. Diasingkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dua peristiwa itu memang karena dua peristiwa itu adalah dua peristiwa yang berasingan. Berasingannya adalah Al-Isra, perjalanan di atas muka bumi. Al-Mi'raj adalah perjalanan melepasi langit untuk menerima jemputan dari Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam pertemuan yang lalu saya ceritakan asbab peristiwa Isra dan Mi'raj. Ianya adalah bermula daripada rasa pasrahnya Nabi kepada Allah atas apa yang dilalui oleh beliau. Dugaan demi dugaan, rintangan demi rintangan, gangguan demi gangguan, disikapi dengan sabar, tabah, redha, pasrah. Sikap yang dikedepankan oleh Nabi ketika berhadapan dengan dugaan dari Allah, itulah yang menjadi sebab datangnya balasan dari Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah berupa jemputan untuk dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala bertemu dengan Allah di saat masyarakat di bumi enggan untuk menerima Nabi, enggan untuk mendengar percakapan Nabi, diusir, dihalau, tidak diraihkan kedatangannya di Mekah ataupun di Taif. Maka Allah nak tunjuk bagaimana makhluk Allah di langit daripada kalangan para malaikat dan makhluk-makhluk Allah yang lain daripada kalangan para anbiya yang ditempatkan di langit-langit sedang menunggu kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dihimpunkan seluruh makhluk termasuk yang ada di alam barzakh daripada kalangan para anbiya dan rasul untuk meraihkan kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pada hakikatnya beliau menjadi tetamu kepada Allah. Maka sambutan Allah kepada baginda Rasulullah dikerahkan semua makhluknya Allah Subhanahu wa taala untuk memuliakan tetamunya Allah Subhanahu wa taala yaitu baginda Rasulullah. Sehingga di setiap tempat dikenalkan tentang tetamunya Allah yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di langit yang pertama dikenalkan kepada malaikat penjaga langit pertama, di langit yang kedua demikian, langit yang ketiga demikian. Semua itu adalah untuk menunjukkan bagaimana kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan apa yang diusahakan oleh beliau di dunia. Walaupun mendapatkan tentangan dan tidak mendapatkan respon, pada hakikatnya adalah bukan sia-sia. Terkadang seseorang bila tidak mendapatkan respon daripada orang lain atas hasratnya yang baik, mungkin ada yang merajuk atau kecil hati atau kemudian give up dan menyerah. Itulah yang menyebabkan kegagalan seseorang di dalam meraih dan mencapai kebaikan. Bila tidak sabar, tidak pasrah, tidak tabah dan mudah untuk menyerah ataupun menyesal ataupun kecil hati sehingga terhalang baginya untuk mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala atas mentaati kepada apa yang disuruh oleh Allah. Innamal jazaa'u min jinsil amal. Sesungguhnya balasan dari Allah itu bergantung kepada amalan manusia di dalam mentaati perintahnya Allah. Ayat yang kita bahaskan pada pertemuan yang lalu
Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Saya bahaskan berkenaan dengan subhana, dan saya bahaskan juga mengenai abdihi, mengenai hamba yang dimaksudkan adalah Rasulullah. Dan saya jelaskan juga arti asra yang berarti perjalanan di waktu malam, dan juga sedikit saya bahaskan berkenaan kenapa malam yang menjadi pilihan dari Allah untuk memperjalankan hambanya untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa bukan siang? Tentunya kita di dalam Al-Quran, di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dijelaskan mengenai kenapa Allah menciptakan malam dan kenapa Allah menciptakan siang. Dan di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwasanya perubahan siang dan malam itu adalah untuk kita mengambil ibrah atas apa yang Allah Subhanahu wa taala letakkan pada waktu siang dan apa yang Allah simpan juga di waktu malam. Di saat Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang ciptaan siang dan malam, di mana Allah berfirman, "Famahawna ayatal laili", kami hapuskan atau kami hilangkan malam itu dengan datangnya siang, kemudian kami hapuskan siang untuk datangnya malam. Kesemua itu adalah litabtaghu fadlan min rabbikum, untuk kamu dapat mendapat fadlan, anugerah daripada Tuhan kamu. Perubahan siang dan malam dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala asbab untuk kita mendapatkan anugerah yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala di waktu siang dan disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala di waktu malam. Mengingat kata-kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, katanya, kalau saya tidur siang, saya abaikan hak rakyat saya. Kalau saya tidur malam, saya abaikan hak Tuhan saya. Jadi beliau antara siang dan malam ini tidurnya sekejap sahaja, disebabkan oleh kerana khawatir mengabaikan hak yang ditetapkan pada waktu siang, yaitu berinteraksi dengan masyarakat, dan hak di waktu malam untuk berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Sikap Sayyidina Umar yang mengatakan hak Allah itu di waktu malam adalah diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala dan juga daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Allah memerintahkan baginda Rasulullah, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Di waktu malam, wahai Rasulullah Muhammad, hendaklah engkau bertahajud nafilatan laka, khusus kepada engkau, yakni kepada engkau adalah satu kelaziman untuk bangun malam. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda, dengan itu kamu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala kepada maqam yang dinamakan maqam mahmud, maqam yang terpuji, yaitu kedudukan syafaat yang besar diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maqam itu dinamakan maqam mahmud. Dan itu juga yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita membaca doa selepas azan. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah wa salatul qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilah wa syarafa wad darajata al-'aliyata ar-rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang membaca doa ini selepas azan, wajabat syafaati yaumal qiyamah, wajib dapat syafaat aku di hari kiamat, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala malam itu dengan beberapa hikmah. Yang pertama adalah malam itu dijadikan sakanan atau libasan. Sakan untuk seorang itu tenang, rehat, selesa di waktu malam. Dan bila kita mendengar kata-kata dan nasihat daripada saintis atau orang-orang yang mengkaji tentang kesehatan, mereka melarang
kita berjaga malam sepanjang malam dan tak tidur. Tidur di waktu malam itu sesaat tidak boleh digantikan berjam-jam tidur di waktu siang. Karena kesesuaian tubuh badan dengan cuaca dan suasana malam untuk rehat yang tidak didapat di waktu siang. Oleh sebab itu, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala malam sebagai tempat untuk rehat. Wa min ayatihi manamukum bil-lail wan nahar. Dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah, tidurnya kamu di waktu malam. Secara khusus disebutkan tidurnya kamu di waktu malam. Demikian salah satu hikmah dijadikan malam. Dan hikmah yang kedua malam itu dijadikan adalah untuk kita bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana ayat yang memerintahkan baginda Rasulullah untuk bangun bertahajud di waktu malam. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsayil laili wa nisfahu wa thulutsahu wa ta'ifatun minal ladzina ma'aka. Dan sesungguhnya Tuhanmu Maha mengetahui, wahai Rasulullah Muhammad, bahwasanya kamu bangun di waktu malam itu mendekati 2/3. Kadang-kadang satu separuh malam, kadang-kadang 1/3 malam. Kamu dan orang-orang yang bersama kamu, yakni kalangan para sahabat pun juga qiyamul lail. Demikian Allah memuji baginda Rasulullah dan memuji sahabat Rasulullah yang bangun malam. Dengan demikian, bangun malam bukanlah satu kewajiban atau bukanlah satu hal yang digalakkan untuk Rasulullah sahaja, tetapi juga untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Malam dijadikan oleh Allah untuk bermunajat, itulah yang dipilih oleh Allah di dalam memperjalankan baginda Rasulullah di waktu malam, karena waktu malam itu adalah waktu untuk bermunajat, berkomunikasi, berdoa, bermohon kepada Allah. Itulah yang dilalui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam perjalanan Isra dan juga Mi'raj yang berlaku di waktu malam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yanzilu Rabbuna, Tuhan kami turun pada 1/3 malam terakhir ila sama'id dunya, kepada langit yang dekat dengan dunia." Kalimat Tuhan turun bukan sama dengan apa dalam bayangan dan fikiran kita, yaitu kalau turun dari atas ke bawah. Kalau seorang turun daripada atas ke bawah, bermakna yang di atas akan jadi kosong sebab dia sudah berpindah ke bawah. Ini tidak berlaku kepada Allah. Karena Allah yang menciptakan tempat, Allah yang menciptakan atas, Allah yang menciptakan bawah, sehingga tak perlulah Allah untuk bertempat dengan adanya atas yang dicipta oleh Allah atau bawah yang juga dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak memerlukan kepada segala-galanya, Allah tidak perlu kepada tempat, tak perlu kepada masa. Allah adalah Allah yang tidak perlu kepada apapun daripada makhluknya. Tapi ini adalah simbolik untuk memberitahukan betapa malam itu menjadi tempat untuk berkomunikasi dengan Allah, untuk bermunajat dengan Allah, untuk berdialog dengan Allah, untuk kita meluahkan perasaan kepada Allah. Katanya yanzilu Rabbuna, Tuhan kami turun ke bumi, maksudnya mendekatkan kepada hambanya, membuka ruang kepada hambanya di waktu malam 1/3 terakhir, yakni pada waktu 1/3 terakhir di waktu malam. Bila malam dibagi 3, yang 1/3 terakhir itulah waktu Allah Subhanahu wa taala mendekatkan kepada hambanya dan menyeru, menjemput, memanggil. Katanya, hal min mustaghfir fa'aghfir lah, hal min dhi hajatin fa'aqdi hajatah, hal min da'in fa'ujibah, hal min ta'ibin fa'atubu alaih. Adakah di antara kamu yang ingin minta ampun untuk aku ampunkan? Adakah di antara kamu yang ingin berdoa untuk aku kabulkan? Adakah di antara kamu yang ada hajat untuk aku tunaikan? Adakah di antara kamu yang ingin bertaubat untuk aku terima taubatnya? Demikian jemputan Allah setiap hari, setiap malam. Oleh sebab itu dikatakan malam ini adalah private meeting dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah sudah buka temu janjinya. Dan temu janji dengan Allah, temu janji yang open. Tak ada dikhususkan kepada sesiapa, tetapi kepada siapa yang nak.
Ya subhanallah, kita di dunia kalau nak jumpa orang besar, so kita yang buat appointment dulu, kita minta hantar surat dulu, suratnya pun nanti pergi ke sekretari dulu, dibaca dulu, diletak dulu beberapa hari, mungkin nanti baru dihantar, lalu kemudian dapatkan jawaban, kadang-kadang diterima, kadang-kadang tidak, kadang-kadang diterima pun dengan masa singkat. Kita baru nak jumpa makhluk di dunia yang sama-sama memiliki kekurangan dan tak ada sesiapa daripada makhluk yang tak mempunyai kekurangan. Yang sama-sama lemah juga. Itu punya sukar nak jumpa hanya karena kedudukan tertentu yang ada pada makhluk itu, sehingga kalau nak jumpa kena queue dulu beberapa hari, kena lalu beberapa sekretari, kena macam-macam dia punya protokol. Tapi nak jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, ya salam, ya salam. Ya subhanallah, bukan kita hantarkan surat kepada Allah nak jumpa. Bukan kita yang minta untuk jumpa. Allah Subhanahu wa taala yang buka pertemuannya. Siapa nak jumpa dengan aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang lebih besar dari Allah? Siapa yang lebih agung dari Allah? Siapa yang lebih mampu berkuasa memenuhi hajat kita lebih daripada Allah? Kalau kita ada hajat kepada orang-orang di dunia, sebatas mana kita punya hajat, sebatas mana dia boleh penuhi kita punya hajat. Tapi kalau dengan Allah Subhanahu wa taala, kita minta sehat. Orang di dunia boleh bagi sehat, kita dalam keadaan stres apa semua. Orang dunia boleh bagi hilangkan stres, dalam keadaan runsing, dalam keadaan gelisah, dalam keadaan sedih. Orang dunia boleh bagi happy, yang boleh adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang tak boleh sesiapa pun di atas muka bumi ini untuk memberikan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala membuka ruang untuk berjumpa di waktu malam. Oleh sebab itu peristiwa Isra dan Mi'raj berlaku di waktu malam karena untuk menunjukkan betapa mulianya malam itu untuk bermunajat dengan Allah, sehingga dijadikan malam itu malam pertemuan antara Allah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lihada di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ketika beliau ditanya oleh salah seorang sahabat, ya Rasulullah, salat apa yang paling baik? Kata baginda Rasulullah, afdhalus salat ba'dal maktubah salatul lail. Salat yang paling baik selepas salat fardu adalah salat malam, kata baginda Rasulullah. Disebabkan oleh kerana malam adalah private meeting dengan Allah Subhanahu wa taala, tak disibukkan dengan orang lain. Salat-salat yang lain baik, salat duha dan salat qabliyah ba'diyah, tetapi masih terdedah dilihat oleh orang. Tapi salat malam hanya kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan itulah kenapa Allah Subhanahu wa taala memilih malam untuk pertemuan baginda Rasulullah dengan Allah pada peristiwa Isra dan juga Mi'raj. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladhi barakna hawlahu. Daripada Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa. Rumah Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini terbagi kepada beberapa bahagian. Yang pertama adalah Al-Ka'bah. Yang kedua adalah Baitul Maqdis. Dan yang ketiga adalah masjid-masjid yang lain yang menjadi cawangan kepada rumah Allah Subhanahu wa taala. Al-Ka'bah dari segi fungsinya untuk dilakukan ibadah di dalam masjid, seperti mana ibadah salat 5 waktu di Masjidil Haram, demikian masjid-masjid yang dibangun di tempat dimanapun juga fungsinya adalah mesti sama dengan Masjid Al-Haram, yaitu semata-mata untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Sesungguhnya masjid ini miliknya Allah, maka janganlah kamu meminta dan berdoa kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Datang Abdul Malik ibn Hisham, saya ingat, ke sebuah masjid di Syam. Lalu melihat seorang lelaki, salah seorang wali min awliyaillah, salah seorang alim di negeri itu, sedang i'tikaf di masjid.
raja ini daripada Bani Umayyah menawarkan kepada orang alim itu untuk meminta kepadanya apa saja yang boleh diberikan. Maka orang alim itu mengatakan, aku segan nak minta kepada kamu sementara aku berada di rumahnya Allah. Yani di masjid, macam mana aku nak minta kepada kamu? Walihada di masjid, di rumah Allah Subhanahu wa taala dilarang beberapa perkara yang tidak sepatutnya atau tidak sopan untuk dilakukan di masjid. Seperti jual beli, seperti meminta-minta di dalam masjid. Karena masjid bukan tempat untuk begitu. Kata lelaki ini mengatakan, aku segan nak minta kepada kamu sementara aku berada di rumahnya. Maka ditunggu oleh Malik bin Hisham, atau Abdul Malik bin Hisham, sampai di luar masjid. Sampai orang alim itu selesai daripada masjid, dia keluar. Jumpa dengan Abdul Malik bin Hisham. Sekarang kamu berada di luar masjid, mintalah kamu kepada aku, katanya. Kata orang alim ini mengatakan, kamu offer kepada aku supaya aku meminta kepada kamu daripada pemberian yang kamu boleh beri, hal dunia atau hal akhirat. Kata raja mengatakan, tentulah hal dunia, akhirat aku tak punya. Kata orang alim itu, kalau hal dunia, aku kepada yang punya dunia tak minta, yang kepada Allah, apatah lagi kepada kamu yang tak punya. Yani ingin menunjukkan betapa dia punya ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga tidak mahu meminta kepada sesiapapun selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Ud'uni astajib lakum. Minta kepada aku bagi kepada kamu. Masjid menjadi tempat perhimpunan bagi manusia untuk mengabdikan diri kepada Allah dan tazallul, menghinakan diri di hadapan Allah. Masjid untuk melakukan satu amal ibadah yang menjadi teras atau menjadi tempat yang paling hampir seorang hamba dalam keadaan ia sujud. Oleh sebab itu masjid diberi nama masjid. Aqrabu ma yakunu bainal abdi wa rabbih wa huwa sajid. Keadaan yang paling hampir antara aku dengan hambaku adalah ketika dia berada dalam keadaan sujud. Masjid untuk merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Diperjalankannya Nabi Muhammad daripada Masjidil Haram kepada Masjid Al-Aqsa isyarat akan apa yang didapat oleh Nabi daripada perintah amalan, yang mana amalan itu digalakkannya untuk dilakukan di masjid, yaitu salat 5 waktu. Kan perjalanan Nabi itu Isra Mi'raj, ketika naik ke atas, balik ke bumi dapat perintah melakukan salat 5 waktu. Di manakah salat 5 waktu itu diperintahkan untuk dilakukan? Tentu di masjid. Seakan-akan sudah diberitahu tempatnya dulu, di mana amalan yang akan diberikan oleh Allah kepada Nabi kemudian, tempatnya sudah diberitahukan dulu, yaitu Masjidil Haram, pergi ke Masjid Al-Aqsa, karena akan menerima salat yang memang digalakkan untuk dilakukan di masjid. Afdhalus salat, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdhalus salatur rajul fi baitihi illa al-maktubah. Sebaik-baik salat bagi lelaki adalah di rumahnya kecuali salat fardu, yaitu di masjid. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya Masjidil Haram dan Masjid Al-Aqsa secara khusus memiliki keistimewaan tersendiri. Kenapa Masjidil Haram dan kenapa Masjid Al-Aqsa? Ianya adalah sebagai gambaran atau isyarat dari Allah Subhanahu wa taala akan apa yang berlaku kepada Masjidil Haram dan apa yang berlaku pada Masjid Al-Aqsa. Apa yang akan berlaku kepada Masjidil Haram adalah kiblat, salat 5 waktu yang akan diterima oleh Nabi ketika peristiwa Isra dan Mi'raj. Kiblatnya pada akhirnya akan menghadap ke Ka'bah. Yang ketika itu Nabi ketika melakukan salat menghadapnya bukan ke Ka'bah tapi ke Baitul Maqdis, karena Nabi sebelum Rasulullah, yaitu Nabi Isa alaihissalam, yang mendahului Nabi Muhammad dalam risalah,
dan risalah diteruskan, kenabian itu diteruskan setelah Nabi Isa kepada baginda Rasulullah, diteruskan juga kiblat Nabi Isa oleh Nabi Muhammad SAW pada salat Nabi ketika berada di Mekah, dan 17 bulan Nabi berada di Madinah, tetap Nabi salat menghadap ke Baitul Maqdis. Setelah 17 bulan itu baru Nabi diperintahkan oleh Allah untuk menghadap ke Ka'bah. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Kami telah melihat gerakan wajahmu wahai Rasulullah Muhammad, yakni Nabi menggerakkan wajahnya meminta kepada Allah supaya menghadap ke Ka'bah setelah menghadap ke Baitul Maqdis. Maka diperintahkan oleh Allah pada waktu Nabi sedang salat untuk menghadap ke Ka'bah setelah awalnya menghadap ke Baitul Maqdis. Oleh sebab itu masjid di Madinah yang dikenali dengan Masjid Al-Qiblatain menjadi saksi perubahan dan pertukaran qiblah daripada Baitul Maqdis ke Ka'bah. Jadi, diberangkatkannya Nabi daripada Masjidil Haram sebagai isyarat bahwasanya qiblah salat yang akan diterima oleh Nabi akan kembali ke Ka'bah. Diberangkatkannya Nabi menuju ke Baitul Maqdis untuk mengiktiraf qiblat yang awal bagi kaum muslimin sebelum menghadap qiblah adalah Baitul Maqdis sebagai masjid yang disucikan, sebagai kiblat pertama, sebagai kiblatnya kaum muslimin yang pertama, yang memiliki kesucian di hati kaum muslimin, yang memiliki kedudukan mulia di hati kaum muslimin, yang mesti dilindungi oleh kaum muslimin, yang mesti dibela oleh kaum muslimin. Mungkin saja perjalanan ke Masjid Al-Aqsa itu menjadi isyarat akan apa yang berlaku di akhir zaman, seperti zaman kita sekarang ini, di mana Masjid Al-Aqsa yang sedang diganggu dan dikacau serta usaha oleh pihak tertentu untuk dirampas, ianya adalah menjadi tanggung jawab umat Islam untuk melindungi kiblat pertama, tempat Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan tidak boleh hilang daripada ingatan umat Islam. Tidak boleh terpinggir di hati umat Islam tentang kedudukan Masjid Al-Aqsa. Demikian salah satu hikmah kenapa diperjalankannya Nabi daripada Masjid Al-Haram menuju ke Masjid Al-Aqsa. Allati barakna haulahu. Dari segi pahala kita semua sedia maklum, orang yang sholat di Masjidil Haram 100.000, yang sholat di Masjid Nabawi jadi 1.000, yang sholat di Masjid Al-Aqsa 500. Segi pahalanya warid hadis daripada Nabi SAW. Kemudian ada perintah daripada Nabi, la tushaddur rihal illa ila thalathati masajid. Tidaklah kamu itu digalakkan untuk bermusafir menuju ke masjid kecuali ke 3 masjid. Masjidil Haram, wa masjidi hadza, wa Masjidil Aqsa. Kalau nak pergi masjid, yang mesti kita digalakkan adalah Masjidil Haram, Masjid Nabawi, dan juga Masjid Al-Aqsa. Diperintahkan untuk pergi. Supaya tidak ditinggalkan oleh umat Islam. Kalau Masjid Al-Aqsa tidak didatangi oleh umat Islam, maka akan semakin terbuka ruang untuk mereka merampas Masjid Al-Aqsa. Oleh sebab itu, perlu untuk kita memenuhi apa yang diperintahkan oleh Nabi bila menziarahi masjid, 3 masjid ini, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, dan juga Masjid Al-Aqsa. Demikian hikmah pada perjalanan Mi'rajnya Nabi Muhammad SAW. Allati barakna haulahu, yang kami berkati sekelilingnya. Masjid Al-Aqsa atau Baitul Maqdis diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala sekelilingnya. Kita dapat melihat keberkatan Baitul Maqdis atau Masjid Al-Aqsa secara khususnya. Yang menjadi mulia itu adalah Baitul Maqdis, Masjid Al-Aqsa, masjidnya. Sehingga keberkatan itu kepada tanah-tanah yang ada di sekeliling Masjid Al-Aqsa, dinamakan Baitul Maqdis. Nabi Musa alaihissalam
pernah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ketika ajalnya hampir tiba. Katanya, "Ya Allah, dekatkanlah aku," yakni kalau nak meninggal untuk dikebumikan, dekatkanlah aku berdekatan dengan Baitul Maqdis sejauh orang melempar batu. Yakni Nabi Musa itu ingin masuk Baitul Maqdis. Oleh kerana pihak Bani Israel yang enggan mematuhi perintah Allah, maka mereka dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak dapat masuk Baitul Maqdis. Oleh kerana Nabi Musa yang memimpin dan memandu kepada mereka dan mereka tidak boleh ditinggalkan, maka Nabi Musa bersama dengan Bani Israel pada waktu itu. Bukan untuk dihukum oleh Allah, karena itu tanggung jawab Nabi Musa untuk menjaga Bani Israel. Ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk masuk ke Baitul Maqdis, orang Bani Israel mengatakan, "Ya Musa, inna fiha qauman jabbarin." Wahai Musa, di situ ada banyak orang-orang besar, orang-orang kuat, kami tak mampu berhadapan dengan mereka. "Idhhab wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Pergilah kamu wahai Musa dengan Tuhan kamu, berperanglah, kami duduk tunggu sini sampai engkau selesai. Fa innaha muharramatun 'alaihim 40 sanah. Diharamkan oleh Allah kepada mereka 40 tahun, tak tentu arah, berjalan pusing macam tu. Tak sampai-sampai pergi ke Baitul Maqdis, padahal jaraknya tak begitu jauh. 40 tahun, mana ada orang perjalanan 40 tahun nak pergi Baitul Maqdis sampai. Abu Jahal kata pergi sebulan, balik sebulan boleh sampai. Bani Israel 40 tahun tak sampai. Disebabkan apa? Kurang hajar kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada 40 tahun itulah ajal Nabi Musa mendekati kepadanya. Maka saat tahu ajal tiba, dia minta kepada Allah, yakni kalaupun tak boleh masuk Baitul Maqdis, biarlah dekat dengan tanah Baitul Maqdis walaupun sejauh orang melempar batu. Yakni Nabi Musa ingin meninggal dunia di tanah, kalau bukan dalam Baitul Maqdis, berdekat berjiran pun sudah memadai, disebabkan oleh kerana keberkatan tanah Baitul Maqdis. Demikian Nabi Musa alaihissalam, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Isra-nya, kata Imam, "Marartu bi Musa." Aku dapati, aku berziarah, aku lalu di kubur Nabi Musa. Aku dapati Nabi Musa salat di kuburnya. Kata baginda Rasulullah, "Kalau kamu ada bersama dengan aku pada ketika itu, aku tunjuk kepada kamu di mana kubur Nabi Musa." Kuburnya indal Kathibil Ahmar, dalam kawasan yang dipenuhi dengan tumpukan pasir berwarna merah. Yakni tanda cluenya itu ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Ya untuk berziarah. Tapi zaman kita sekarang orang ziarah kubur kata sembah kubur. La haula wala quwwata illa billah. Kalau orang pergi ziarah kubur, kata sembah kubur, nanti orang tak ada pergi ziarah kubur, sunnah Nabi perintah untuk berziarah, siapa yang akan laksanakan? Zurul qubur fa innaha tudzakirukum al-akhirah. Ziarahlah kamu kubur, sesungguhnya akan mengingatkan kepada akhirat. Demikian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha." Dahulu saya larang kamu ziarah kubur, sekarang kamu ziarah. Bila berziarah, ikut adab-adab Nabi. Jangan buat hal-hal yang bertentangan dengan cara yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian kalimat yang ada dalam Al-Quran, allati barakna haulahu, minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladhi barakna haulahu. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali daripada Mi'raj, berhadapan dengan kaum musyrikin, mereka yang meragui bahkan mendustakan khabar yang disampaikan oleh Nabi. Kalau Nabi pergi semalam dan balik juga semalam, sebagaimana saya jelaskan pada pertemuan yang lalu, maka kata mereka mengatakan, "Kita pergi sebulan, balik sebulan, macam mana engkau boleh pergi dalam semalam?" Maka ditanya kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, "Ya Abu Bakar, engkau punya kawan itu, yakni Rasulullah. Katanya mendakwa dia pergi ke Baitul Maqdis semalam dan balik juga semalam." Kata Sayyidina Abu Bakar, "Kalau dia bicara begitu, dia betul.
aku lebih percaya yang lebih hebat daripada itu lagi. Yakni kalau ada berita yang lebih hebat lagi daripada perjalanan dalam semalam ke Baitul Maqdis, pergi malam itu juga balik, yang lebih hebat daripada itu aku percaya. Walaupun belum cerita lagi pasal Mi'raj pergi ke langit, Sayyidina Abu Bakar sudah seakan-akan memberikan isyarat keyakinan dan kepercayaannya atas apa yang berlaku kepada Nabi yang lebih hebat daripada itu. Di sini kita belajar sesuatu. Antara hal yang boleh diterima oleh akal dan hal yang sukar diterima oleh akal. Hal yang diterima oleh akal adalah hal-hal yang boleh dikesan oleh akal. Seperti saya berada di ruangan ini, tidak mungkin saya berada di ruangan yang lain. Tidak mungkin ada dua orang yang kedua-duanya adalah saya. Kecuali gambar lah macam sekarang ini. Dan itu hal yang rasional. 1 tambah 1, 2. Tapi hal-hal yang di luar akal untuk menilai. Maka di sini ada beberapa perkara yang perlu untuk diperhati. Hal yang di luar akal untuk diterima itu, adakah ia terkait dengan syarak atau tidak? Bila ia terkait dengan syarak, maka di sini bukan lagi akal yang berfungsi, tapi iman. Karena apa yang datang daripada syarak itu kita terima, kita yakini, kita akui, kita imani sebelum kita berfikir. Sebelum kita tahu hikmahnya. Karena hak syarak itu bila turun daripada Allah bukan ditimbang betul atau tidak betul. Karena yang datang daripada Allah mesti betul. Neraca akal untuk menimbang yang datang daripada Allah betul atau tidak salah menempatkan fungsi akal. Akal bukan ingin mengukur apa yang Allah firmankan, apa yang Nabi sabdakan betul atau tidak. Akal mesti wajib menerima dan mencari hikmah apa yang difirmankan oleh Allah dan apa yang disabdakan oleh Rasulullah adalah perkara yang benar. Maksudnya itu bukan membenarkan ayat. Itu kena terima dulu, carilah keyakinannya kebenaran ayat itu melalui akal berfikir. Oleh sebab itu dikatakan la ijtihada ma'an nas. Tidak ada orang boleh berijtihad mengeluarkan pendapat kalau nas itu ada. Contohnya, syariat mengatakan riba itu haram. Maka tak ada orang berijtihad, iya dulu haram, sekarang halal. Bertukar. Yang haram di segi syarak sampai hari kiamat haram. Yang halal menurut syarak sampai hari kiamat halal. Dan tak ada lagi siapa boleh mengharamkan apa yang halal atau menghalalkan apa yang haram. Kalau satu contoh di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, baginda Rasulullah bermusafir dan ada sahabat sedang rehat dan ingin menyediakan masakan. Kemudian potonglah seekor kambing. Lalu setelah itu dihidangkan zira, itu paha kambing, kaki kambing yang bagian hadapan itu disediakan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dimakan oleh baginda Rasulullah. Kemudian dihidangkan yang kedua, dimakan lagi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi minta yang ketiga, bagi kepada aku zira. Ya, yang ketiga. Kata tukang masak mengatakan, ya Rasulullah, zira kambing ini hanya ada 2. Akal berkata begitu. Takkan Nabi tak tahu itu kaki kambing ada 2 di hadap yang dimiliki. Kos tahu. Tapi ingin menguji sejauh mana akal itu dimainkan oleh seseorang bila salah tempat. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu diam, ambil saja itu zira daripada periuk kamu akan jumpa itu zira selagi mana aku minta. Jangan tanya berapa yang diminta oleh Nabi. Oleh sebab itu Allah berfirman, wa ma atakumur rasulu fakhudhuh. Apa yang datang daripada Rasul, ambil.
terima. Baru fikir. Apa yang berlaku kepada sebahagian orang-orang yang katanya intelektual, ketika mendahulukan akal berbandingkan kepada hal-hal yang perlu untuk diterima dengan dasar iman, maka mereka berusaha untuk menafsirkan macam-macam untuk sesuai dengan akal. Contohnya, mereka menafsirkan bahwasanya tayran ababil yang dihantarkan oleh Allah untuk mengusir Abraha itu bukan burung sebenar, tetapi itu virus. Allah sebut dalam Quran tayran. Tayran itu dalam bahasa Arab burung. Macam mana boleh jadi virus? Apa sebabnya mereka menafsirkan demikian? Disebabkan, kata mereka, secara logik, macam mana burung boleh pegang batu, boleh letakkan batu di mana, di mulutnya, kemudian di di kakinya. Kalau batu dijatuhkan kepada orang, kena kepada orang, boleh tembus ke dalam tubuh badannya. Macam mana tak kena tembus kepada kaki burung tuh? Dia guna logik, dia guna akal. فأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Katanya ini bukan burung sebenar, bukan batu sebenar, tetapi ini virus. Kenapa tafsiran itu dilakukan oleh sebagian orang yang kononnya dia seorang yang intelektual? Karena ingin menyesuaikan dengan logik, dengan akal. Kita sebagai seorang yang beriman kepada mukjizah, kita beriman kepada firman Allah, apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun ianya kadang-kadang bertentangan dengan akal, belum tentu ia bertentangan secara hakiki dengan akal. Tetapi ianya lebih kepada kedangkalan akal untuk menerima apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Karena akal manusia ini kemampuannya seperti ini. Sementara ilmunya Allah yang ada dalam Quran ini seluas lautan dan berlipat kali ganda, macam mana akal yang sempit itu nak memahami semua firman Allah Subhanahu wa taala. Apa yang saya jelaskan ini adalah mengingat daripada sikap Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika dihadapkan dengan sesuatu yang bertentangan dengan akal. Akal waktu itu mengatakan sebulan pergi, sebulan balik. Sayyidina Abu Bakar mengatakan kalau dia bicara semalam pergi, semalam balik, aku percaya dan dia betul. Dan saya percaya yang lebih hebat daripada itu. Di sini kita belajar bagaimana menyikapi apa yang datang daripada Allah dengan iman dulu. Percaya dulu. Yakin dulu. Walaupun kita tak paham dulu. Berapa banyak kita tak paham apa yang disyariatkan dalam ibadah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa zakat 2,5% bukan 20%? Kita punya teks pun 20% lebih. Nasib baik 2,5% zakat. Itu pun banyak tak bayar juga. Kenapa salat maghrib 3, zuhur 4, subuh 2, kenapa tak dibuat semuanya sama saja? Kenapa pusing Ka'bah atau tawaf Ka'bah itu 7 kali, bukan 70 kali? Kenapa sa'i 7 kali, bukan sama? Berapa banyak hal-hal yang kita tidak dapat mengerti secara hakiki. Kecuali melaksanakannya hanya perintahnya begitu kita lakukan. Itu hamba bila menyikapi kepada segala apa yang datang daripada Allah dan juga daripada Rasulnya. Walihada mayyuti'ir rasula faqad ata Allah. Yang taat pada Rasul, dia taat pada Allah. Taat itu maknanya terima apa saja yang datang daripada Allah dan juga daripada Rasulnya. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala mengenai perjalanan yang luar biasa dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dibuka oleh Allah untuk baginda Rasulullah segala alam, sehingga pertemuannya dengan para malaikat, pertemuannya dengan para anbiya adalah suatu keajaiban yang luar biasa, dan semua itu dipersiapkan oleh Allah
untuk menyambut Nabi Muhammad SAW. Betapa agungnya Nabi ini sehingga digerakkan semua oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyambut kedatangan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, untuk kami tunjukkan kepadanya, yakni kepada Rasulullah, tanda-tanda kebesaran kami. Innahu huwas samiul basir, sesungguhnya Allah Maha mendengar dan Maha menyaksikan. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala yang menceritakan tentang perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan kita mengambil hikmah daripada peristiwa Isra Mi'raj ini banyak perkara daripada apa yang saya jelaskan tadi, bagaimana menyikapi akal, bagaimana mencari berkat, bagaimana memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang terutama sekali adalah bagaimana kita bermunajat dengan Allah di waktu malam melalui hikmah yang kita ambil dan kita petik daripada peristiwa Isra Mi'raj yang juga berlaku di waktu malam, melalui salat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang ianya adalah merupakan gambaran daripada perjalanan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini memberikan manfaat kepada kita untuk lebih mengetahui lebih dalam tentang peristiwa Isra dan Mi'raj, dan mengambil hikmah daripada setiap yang dilalui oleh baginda Rasulullah SAW pada peristiwa itu. Walaupun kita yakin, sebagaimana saya jelaskan di awal, bahwa apa yang diceritakan oleh Nabi tentang peristiwa Isra Mi'raj adalah sedikit berbandingkan hakikat apa yang dilihat oleh Nabi SAW dalam perjalanannya, yang itu adalah merupakan khas untuk Nabi. Nabi tak ceritakan, bukan tak mau diceritakan, disebabkan oleh karena itu adalah hal yang disaksikan sendiri oleh Nabi. Macam mana nak gambarkan kepada orang lain selain daripada untuk nak mendekatkan kepada pemahaman orang ketika menceritakan hal-hal yang dilihat oleh Nabi SAW. Nabi menceritakan Sidratul Muntaha, Nabi ceritakan tentang wajah Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Hakikatnya itu hanya Nabi sendiri yang tahu. Yang lain hanya mendapatkan gambaran sahaja. Itu pun sudah alhamdulillah masih disampaikan juga oleh baginda Rasulullah SAW. Di antara pesanan yang disampaikan oleh baginda Rasulullah daripada pesanan Nabi Ibrahim, katanya, aqri ummataka minnis salam, sampaikan kepada umatmu daripada aku salam. Alaika ya Rasulullah wa ala nabiyina Ibrahim afdhalus salatu wassalam. Sampaikan kepada umatmu salam daripada aku, dan bagi tahu kepada mereka kalau syurga ini tanahnya subur dan bibit untuk menanam tanaman di syurga. Satu riwayat mengatakan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, yakni al-baqiyatus shalihat, atau la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Dengan demikian pesanan itu daripada Nabi Ibrahim. Ya subhanallah, Nabi Ibrahim waktu itu hidup atau sudah meninggal? Sudah meninggal dunia. Jadi pesan kepada Rasulullah dibawa kepada kita, kita dapat manfaat daripada orang hidup atau orang mati, daripada orang sudah meninggal dunia. Wahakadha, orang meninggal dunia di alamnya yang Allah sediakan, orang yang hidup di alam yang Allah sediakan, semua dalam genggamannya Allah Subhanahu wa taala. Tak ada sesiapa yang lebih berkuasa lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang mati dapat manfaat daripada orang hidup terkadang mendapat manfaat daripada orang mati. Wahakadha, dijadikan oleh Allah saling memberi manfaat satu dengan yang lain. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang bermanfaat bagi diri sendiri dan bermanfaat bagi orang lain, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala sampaikan kita ke bulan Ramadan al-Mubarak dalam keadaan sehat walafiat, dalam berpuasa dengan sempurna, dan diterima amal ibadah puasa kita, dan mendapatkan malam Lailatul Qadar. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.